Mantap nih. Sudah langka ya bus Pantura knalpot ngorok. Mesin depan. Warga baru Ilham knalpot ngorok. Mantap nih. Sudah langka ya bus Pantura knalpot ngorok. Mesin depan. Warga baru Ilham knalpot ngorok. Sahar ya di Pantura yang masih aktif. Udah jarang nih bus Pantura dengan knalpot ngorok sekarang. Jos pokoknya. Warga baru mosak-masik Ilham dengan knalpot ngorok. Masuk jam 9.44. Kemungkinan ini warga baru Ilham dari Pegadaian Baru jadwalnya antara jam setengah 9 kali, jam 8 mungkin. Oh, ada Sedan Negara Putri Papasan. Knalpot ngorok yang merdu.